Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ke lenaneo le leholo hampe lena la makgulong a matala. Empa lenaneo lena ke lenaneo la hao momamedi e motle. Le ke la eba leholo ke wena. Ke ka baka la hao. Ho phodile. Ho abata. Ho abata. Ke a o kopa wena ya leng tseleng hona jwale melao ya tsela hle ha itle pele. Ke bele ko kopa hape re theole lebelo. O seke wa tsamaya ka koloi e ditaere tseo re le wena ha o di sheba o swabe. Di-wipera tsa koloi ya hao ha di sebetse ho hobe. Motjheso ha o sebetse ka koloing ya hao kapa mohatsela. Ke a o kopa o seng hona. Nka metsi a mangata. Dijo ha di be teng ka koloing. O ka etsa le hore nka leeto hona jwale le be le kgethe ya pele moo o yang teng. O hloka dijo o sanka diaparo tse mofuthu. O hloka le ona metsi. Nka metsi. Nka mofao o lekaneng bakeng sa bana. Ke a o kopa. Tsamaya ka koloi e loketseng tsela. Sheba petrolo ya hao hore petrolo ya hao e hantle e tletse. O seke wa tsamaya ka koloi e senang petrolo. Wa iphoqa. Wa iphoqa. Ha e sa le yona nako ya yona ya o matha ka skupu tseleng. E fetile nako ya yona hore o no o eme tseleng o phamise skupu o bontshe batho hore o kopa petrolo. Batla o feta fela. Batla o feta fela. Ka skupu seno sa hao. Le le thopo leno la hao. Le dutlang. Batla o feta fela. Tla phoqa bana ba hao. Tla phoqa mofumahadi wa hao. Ske wa tsamaya ka koloi e sa lokang. Maemo le hodimo a mabe ho kana pula e nngwe le ka kgetheha. Ho ka tsoa moya o mong o kekeng wa kgona ho emela. Ke a o kopa. Ha ke kenya pena ena ke ha ke re ho ya hlokahalletsweng modimo teng. Happy ho tla loka. E utlwile ho na le motho le mong a hlokaetseng ba le leetong ho ba koloi ile ya ema tekeisaneng a e palame ka baka la maemo ana le hodimo. O ile a hatsela haholo. Ho lelapa re re askis. O hantle ngwaneso ke o bona o so o fihlile lapeng ke ona o fihlanga o tsebe re a o amohela kena hantle o kene ka khotso ke o bona mo tswang teng a wa ka wa tsamaya hantle a wa thaba hakalo kena ka tlung o phomole ngwana mme kena ka tlung o phomole. E mongwe ke mo sheba tjena jwalo ka lona fihlang e bile o ruruile e kare bashemane ba ile ba mo tshwara ba mo tlohela ngwaneso e kena ha o ka tlung o tsebe ho phomola
kena ha o ka tlung o tsebe ho phomola makhala ke a o bona prophet ka tloa dumela le wena ke vuwe ke a o bona mona wa hlapa ko shebile polo ke na le wena Melita ho le Sedi FM le nana o ke la makgulong a matala Nthabiseng le Julius Kenya le Retha ke makgulong a matalana hobaneng ka jeno o tsoa o sa thaba hobaneng le sa buisane ka tlung ho etsahetseng khore ho bata ha kana maemo a lehodimo a le dumella lefatsohle ho etsahetseng hore ebe ha le buisane sengona ha ona ya buisang e mong ha ona ya qoqang le e mong ha ona ya shebang e mong ho etsahetse eng hobaneng o lokela re be jwalo empa le dula mmoho hobaneng pelo tsa lona di sa kopane ntwa e kana ke eng ka lapeng leo le kang ho lokisa bothata bona ba lona ha le ke la bolukisa botla bola ha le ke la lokisa bothata bona ba lona hona jwale botla bola mme botla lenkgela botla bola mme botla lenkgela ha le ke la bolukisa lokisang bothata bona ba lona pele bo bola lokisang bothata bona ba lona pele bo bola hobane ha bo ka ba bola fela ho fedile ka lelapa la lona ke metsotso e 21 ka morao hora ya borobonga o mametse lenaneo la makgulong a matala ho le Sedi FM motho motle ke bua le wena o le hahao ka tlung ka jeno ke bua le wena o le ka koloing ke bua le wena o le mosebetsing ke bua le wena o mametse lenaneo lena ka ditsejana e ba le pelo e thabileng ke a o kopa ha modimo a sa o hlononofaditse ka bana a o hlononofaditse ka mosadi a o hlononofaditse ka monna e ba le pelo e thabileng ha o monate re be hona jwale ha ona ya buisang e mong ha o monate re be ha o lapeng ba pheha pele ba je ba qete e ra ba qeta ho ja ba hlatswe dipitsa ba di behe mono ha o fihla o fumane ho sena dijo ha ona ntho monate jwalo ka pelo e thabileng ha ona ntho monate jwalo ka pelo e tletseng khotso ha ona ntho monate jwalo ka pelo e tletseng nyakallo ha ona ntho monate jwalo ka pelo e reng ke khotsofetse ha ke tšhetša ke o tla re bese e re ke kopane le wena mme ya tinetileng o sengona le wena ntate ya tineileng ha bohloko ka baka la ngwana enwa o kena o sengona o kena a le dinthonto a le yepe motloele ka botlefete bona ba hae bo tla mo tshwara tsatsi le leng ho na le maele a puo ya Seafrikaans a reng slam fang seibas ho na le maele a puo ya Seafrikaans a re slam fang seibas bohlale le botleva bo tshwara monga bona metsotso e 25 ka morao hora ya borobonga wena mantswe yana o dule o a beile slam fang seibasa botlefete botleva o tseba haholo o tshwara yena enwa ya tsebang haholo ke mona o sa tseba haholo o sa tseba haholo o utlwisa bohloko bona bo tibileng jwalo ka motswadi ke kgola o nana re bophelo ke rehearsal o nana re bophelo ke rehearsal bophelo a se rehearsal ngwanaka re buile ka taba eo bekeng e shweleng re tla bua ka yona hape ka tsatsi le leng le mofokeng e motlenwa moramaine bohlale bo tshwara monga bona ha o telle ausinyana ho lokile o sale motjha o na le matla ha o telle moshimanina ho lokile tsatsi le leng bohlale bona
bo tla mo tshwara tsatsi le leng bohlale bona bo nahanang hore o ka hare ho bona tsatsi le leng bo tla mo fanyeha bona bohlale bona a tjho jwalo maele a puo ya Seafrikanse hore tsatsi le leng bona bohlale bona ke bona bohlale bo tla o fanyeha mme bohloko ba bohlale bona ha bo se bo fanyehile o bonwa ke man le mang ho tseba man le mang mme ba re ha ba bua puong ya bona ya Seafrikanse bohlale bona bo beha pepeneneng bohlale bona bo beha phatlalatsa bohlale bona bo beha hore man le mang a bone hore ka jeno bohlale bo fanyehile Slam Fang Sebas Khotso Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ke a bona Susan Majwang o ingotse hore Slam Fang Sebas ke a leboha Momamedi motle ke kopa o kena ka ra province ya Mpumalanga hona le ditlaleho tse ntshositseng haholo hona le ditlaleho tse ntseng hore mmele wa ka o balehe ditlaleho tsena di re bana ba bashemane ba lemong tse 15 ho ya lemong tse 24 24 o te bana ba lemong tse 15 ba bashemane 15 ho ya ho lemo tse 24 ba fumanwa ka tshwaetso ya HIV me ho thwe e a phahama le ka mona hape ka o ba banana le teng o ntso na le bothata empa ke mona hona jwale ba hlakisa hantle ba re ho bana ba bashemane le montse 15 ho ya le montse 24 bana ba fumanwa ka tshwaetso ya HIV Samo fela motle le di province tse ding re a kena hona le ntho e seng e makatsa ho bana ba rona mona ke hasetsa ngwana mothemotso hona le ntho e re makatsang haholo metseng ya rona le makeisheneng a rona hona le montsena tseo ke sa tswa bua ka tsona 15 bana ba rona ba nahana hore botawa ke lefa bana ba rona ba nahana hore jwala ke lefa bana ba rona ba nahana hore ha ba tauwe ke hona ha ba le bohlale ba hlola la ba se ba ya ho di matric dance mo ba lokelang ho bontsha boitshwaro bo phameng haholo empa ngwana mme o fumana ngwana a tauwe jo ha re ke batho ba batsho ra bua ka bothata bona bo le makeisheneng a rona ba botawa bo bokanakana ba bana bana ba banyane ba nanang hore ho matha ka lebotlolo la jwala strateng ho bontsha mang kapa mang hore ba yanwa ke bohlale jwala a selefa jwala ha selefa jwala se bohlale utlwa fela momamedi ha bana ba le montse 15 ba se ba tshwaeditswe ho ya le montse 24 re ya kae tshaba se setle re ya kae tshaba se ratwang re ya kae Lesedi FM ke molelo motle metse ya rona makeishene a rona dibaka tsa rona tsa mahae di a kula metse eo re phelang ho yona ha re ke ra ema ka maoto ra bua nnete ha re ke ra ema ka maoto
a re ke ra bontsha bana bana tsela re bua le bona la o le thata ke a tseba e mongwe tla re nna ke buile le wa ka o ntlotse go na le bothata mahaeng mo re phelang teng go na le mathata metseng le makeišeneng ga o bala ditaba tsena go thwe mahaeng teng mono ai Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. ke kopane le mongodi e mong ya ngotseng buka me ho na le leqhepe leo kileng ka bala ho lona moruti Maine mo fokeng wa ka moruti enwa ke ne la matsoho metsing mongodi enwa o re bophelong ba motho re batla modimo a rarolle mathata empa a boloke dikolobe tsa rona o re batla ho bona mathata a rarollotswe Asupol ena le dilemo tse fetang 110 mme e thehetswe maAfrika Borwa a sebetsang ka thata ho ana ena ho tloha fatshe ka batho ba fetang dimilione tse 5 ba nang le insurance ya bophelo mme ebile e phatlaladitswe e le insurance e itlhommeng pele ya bophelo ke Forbes. Asupol e teng bakeng sa hao ka jeno mme e tla dula e le teng le hosane bakeng sa lelapa la hao. SMS tsa lentswe save ho 44366 re tla o letsetsa. Asupol ke insurance ya bophelo e ngodisitsweng ho fana ka insurance tsa bophelo FSP 53 go melawana le dipehelo. o re mongodi yona wena moruti Maine ngwana chifi o re motho wa tla o bona bothata bo rarollotswe bo wana le mbona bophelong empa ha batle ka kolobe tsa hae ha qetile o etsa mohlala ka motse o mong o kileng wa e ba le mathata motse o kileng wa kopana le mathata na tshabehang o re motse ona no batla tharollo empa tharollong ena motse wona o monneno a buang ka ona o re ne le motse o reng wena o ka rarolla mathata empa khawane le kolobe tsa rona o boloke kolobe tsa rona motho motle re na le bothata mme bothata bona re sa borarolle re tsietseng e mmakatsang mathata boitshwaro ba bana ba rona re ke ra fa matitjhere dikolong hobane bana ba phela khara le watle la boitshwaro bo hlephileng ngwana ha tshabi matsatsi ana hore a tlatse lerata a ba eme strateng a etse hore strata se tswe kaofela se shebe lelapa leno ha rohakana a le rohaka tauwe a le rohaka tauwe a rohaka lelapa leno a tella a bila tshepisa le ho bolaya a ba tshabe bana ba rona hona le ngwana ya sa tshabeng ho etsa ntweo ha tawa fela o tawela lapeng labo o tawela ho mmae o tawela lapeng lena o tawela ho ntatae o tawela ho nkgonae hobane ngwana yenwa yeo ke buang le ena o sengona o nahana hore ho kula o nahana hore ho kula o nahana hore bophelo ke comfy o nahana hore bophelo ke sponge o nahana hore bophelo ke matofotofo wa ha qeta ho nwa qeta o tawa a kene dikamanong tse tshosang a ilo bapalla lakaneng a ilo bapalla mo sa bapallweng teng a ilo bapalla mo leng kotsi teng a ilo bapalla mo teng ho ban le ditholwana hobane ho bapalla lakaneng ho na le ditholwana bona ditholwana tsena tse bohloko hakana bona ditholwana tsena tse ho buang ka tsona hona jwang re na le batjha ba sa tshabeng ho kena kerekeng ba ilo khototsa bomma rona ba sa tshabeng ho kena kerekeng ba ilo khototsa bonkgono ba ilo khototsa bontata rona
re na le bothata bono ha ba tshabe ha bana re hey bothata botela mme butle ke nke mabenkele Lesedi FM ke molelo re ya kae ha makeisheneng a rona setjhaba sella ka botawa ba bana ba entse jwala lefa dikolong tsa rona ho na le ngwana ya tsebang ho phamisa letsoho a le phamisetse mosuwe kapa mosuwetsa ho na le ngwana ya sa batleng ho mamela ya sa batleng ho utlwa letho makeishene ya lla ho tloha Limpopo ho atswa Motsekapa o tloha Motsekapa ho atswa KwaZulu Natal o tloha KwaZulu Natal ho atswa Bokone Bophirima o tloha hona temmono Bokone Bophirima ho atswa Northern Cape ke meokgo ho atswa Kapa Botjhabela ke meokgo ho atswa provinceng ya Freistata ke dikgapa ke meokgo tjhaba sel se batla ho rarollelwa bothata bona balla bara mmuso ke ona tjhaba sealla se re banna mmuso o ka etsa tjena se batla ho rarollelwa bothata empa ha se batle ka dikolobe se re bothata bo rarollwe empa dikolobe tsa rona tsona di be teng ho siwe kolobe tsena tsa rona Mofokeng ke kena ho wena Mofokeng a dumela ntate Motau dumela Mofokeng phoka ho be ha maine man lefu re batla mathata rarollwe lefu maine bua moruti wa ka empa re hana ka dikolobe tsamaya Mofokeng hamba Ntate Motaung ha rena bothata ba hore mathata rarollwe bothata bo re nang le bona ke o hana ka dikolobe ha Ntate Motaung re ha ke nyoloha naneong lena nyoloha ke supe hore pelo ya ka e tlohile ditulong tsa yona askis ke kopa tshwarelo ka lebaka la matla a lenaneo lena tshwarelo Mofokeng oba mongodi wa buka ena yo hona le makhabane a pepesang o hapele ore hona le motse hallelujah ho bolela Ntate Motaung hona le batho ba dulang moo kakata ho bolela hore hona le kopano e leng teng kakata mme motsuona le hoja au beile hona le motse hai re utlwa mahlo a hae kapa re bona mahlo a hae hallelujah a sheba ka hara motse hoba Mosotho o ile a re metse yona e ya kgona hore empele metle fela diotlwana kata yena hore e re ke shebe ka hore o re bothata bo teng motseng motseng ona bothata bo teng wona motsuona o hantle matlo a hantle ho Ntate Motaung ho radile ka nnete matlo a bonahalang empa hona le bothata Ntate Motaung ba hlankana le barwetsana ba motsuona ka nnete ke ditjharola ba bang ka nnete ba batle ke diqhinkga ba bang empa bothata bo teng kakata maine hlamon Ntate Motaung dintho di eme hantle empa motsuona ona le bothata bothata bo le motseng ona Ntate Motaung re ha o ya leqhepeng la 324 nna ke nke leqala nke ke ka dipudi jwale Ntate Motaung ha o ya ho 324 mongodi hore batho ba motsona ba ne ba batla tharollo ba ne ba batla karabo hallelujah empa bothata ba motsona ke hore batho ba hlokang tharollo hona le dintho tseo ba hanang ka tsona hallelujah Ntate Motaung se re le leqhepeng la 324 buka ke ya bobedi ya marena kgaolo ke ya bobedi re qala temaneng ya 19 324 ke yona ntate Ntate Motaung ya moruti wa ka sheba temaneng ya 19 ya ba banna ya ba banna ba motse ba re ho Elisha Ntate Motaung
motse ona o dutse botleng jalo ka o bona monghadi ntate Motau empa metsi a mabe mme naha e nyopile ntate Motau banna ba motse ha ba re ho Elisha motse ona o dutse botleng maine Hona motse o dutse hantle hona le di-mine hona le mesebetsi e dutse hantle hona le bahlankana le barwetsana ba batle motse ona o dutse hantle tsama motse ona o dutse hantle he Elisha mamela re dutse hantle re na le di-townhouse re na le di-mansion re dutse hantle go dutse hantle tsama ntate empa bothata ke bona Elisha ke hore metsi a motsona mabe metsi a mabe mme naha e nyopile moruti maile pota ka nqena ntate Motau a pote ka nqena Afrika Borwa e dutse hantle empa metsi a mabe ntate Motau ha re batla ho kgodisa dipelo tsa rona metsi a mabe haleluya ha lenyora le re fihletse re batla ho utlwa mantswe a kgothatso metsi a mabe haleluya ha re batla ho bona barwetsana le bahlankana ntate Motau ba tjhabelwa ke letsatsi metsi a mabe haleluya bana ba ne ba hodisitsweng ba rutwa ntate rona ya mahodimong bothata ka jeno ke hore metsi a mabe ntate Motau naha ena e ne dutse hantle bothata ba yona ke metsi a mabe ntate Motau ha ba hane metsi a teng ha ba re komello e teng ba re metsi a teng haleluya bothata hanwe a mabe ntate Motau a ke tsebe na ke motsofeng yo momamedi a ka kenang a re he motse wa rona metsi a mabe bua ntate ya ka supang a re barwetsana le bahlankana bashanyana le banana he ba phela bophelo bo bohlaswa ka tsela e kgethehileng ba etsa ntho e ba e ratang ka nako e ba e ratang ha ba mamele motswadi ha ba mamele le batswadi ba bang ntate Motau sheba bona batjha bana ba hore ba tshepileng nakong ena e ba e ratang e ba reng ke Spring Day jwalo tlo shebela bohlano le Moqebelo o bona ntate Motau ntho e ba e etsang wa bona makoloi ya baeti a tletse bona ba hlodisitse ka difestere jwale ho letsitswe mmino o phamelang ebile ho nkuwe mabotlolonyana matala ha ke tsebe ke bone le leng tjena ho na le ntho e ka reng kalaka ka hare ya bafeta nna ke di tsebe ntho tsena maine ka utlwa ke maketsi e mongwe wa feta ntate Motau ke kantorong o coverile e mongwe maine nake monotwana o itseng teng bathong ho thekesela tjena ho tshwere le botlolwana shame ka mo utlwela bohloko ka re metsi ana baba o tsama le moshanyana enwa hosane re tla be re utlwa re hela motho ke eo a nhatella ntate Motau Allah ka nnete Allah momamedi o utlwa ha hona motho ya nang le tokelo ya ho iqobella ho mang kapa mang yes empa ha re se ke ra etsa sethala se tlang o bitsa maphele le ditshitshidi haleluya ha re ipoloke ntate Motau jwale ntate Motau bana ba rona ba tshwanetse ba tsebe hore rona re ka pele ho bona ka bophelo amen mme re fitile ke nnete ha re na thuto yo ba nang le yona empa ntate Motau re na le experience ya bophelo motswadi o kgona ho bona ngwana ha a tswa tseleng wa mmona re nyeo emisa ngwanaka jwale motseng ona bothata bo teng mme ntate Motau Bebele ha e re monna a re ho Elisha e re banna ha e re monna e re banna taba yena ha e tlo loka Afrika Borwa Lesotho Botswana Mozambique Zambia Canada UK ha e tlo loka e hloka banna kaofela haleluya ha e hloke monna le mo maine ha e hloke maine ha e hloke ntate Motau
hloka banna tate Motaung ke a tseba hore ho na le lenaneo le o buang le bontate kapa banna Oh yes. taba yena e hloka banna ba ka ba emang ka maoto ba re mohla modimo a neng a bopa motho o qadile ka monna Hallelujah. ha qetile a fa monna constitution Ai. a mo bolella dintho di tshwanetse di eme jwang Ah. ntate Motaung ha ke blame banna empa ke re jwale banna ha re kopaneng ha re ka ra kopana ka lentswe le le leng ra re yena re a e ntsha ka metso ra ba ntate Motaung le banna ba emang mebileng ya rona Ah. ba tla mo thibela jwala ba tla mo thibela dithethefatsi ba tla mo thibela bohlaswa ba tla thibela maemo a mabe ba re re eme jwalo ka masola motse wa rona banna Yes. ba ema ka maoto ba re ntho ena re keke ra e kgona metsi a mabe Amabi. ntate Motaung theoa o ye ka yona tlase o tlo bone taba ena e fapana le ya batho ba motseng ona o mongodi a buileng ka ona mo ba ne ba batla hore mathata a lokisweng ba ba hana ka dikolobe Hey, hey. temana ya 20 re Are ntlisetseng lefiswana le letjha ntate Motaung le le tshele letswai. ba mo tlisetsa lona Ba mo tlisetsa lona. wa bona taba ena ha e tlo loka ntate Motaung e hloka re ntshe dintho tsa kgale Ah, maine. jwale re be lefiswana le letjha Ah. ha re qetile re kenya dintho tse tlang ho etsa bophelo bo be teng Hey. letswai le ne le sebedisa ho thibela ho bola Elisha hore tlisa lefiswana le letjha Le letjha. ke batla kelello e tla kena dintho tse phethahetseng ho yona ke batla lefiswana le letjha ke batla kelello e ntjha ha ke batle kelello ya kgale ntate Motaung wa tseba nako tse ding ntate Motaung Tuaka. nkile ka utlwa motjha e mong Hey, hey. ba mo kgalemella ho tsuba Hey, okay. e le ngwana a nang le dilemo tse 10 le na le motso o le mong Ah, maine. ka sebete se sekalo a tlamme zolo e telele Ah, ha. ke paki ke mmone Yes. ebile a e tshwere ka monwana ona o tshwarang pene le ona o motona Bua ntate hle. a bolella ye mong a pela ya re ena ke cash fire moruti maine o bua ka eng ke ntho e ke itlwile ke kopa tshwarelo eba o na le motho e ke mohatang dikhonso Are ke cash fire. ntate Motaung o jwetsane mong a re jwale yena ke cash fire ke eme thokwana mane ntho tsena di na le gore di hlae ke le haufi Are ke cash fire. ntate mong atla ntate Motaung a re ho yena he wena monna o le mokananyana wa tsuba ntho e tla o bolaya e tla o bodisa matshwafo ke nka mantswe ya ntate Amen, amen. moshanyana ha ara ba utlwana hore Bua maine. o re ntate molo wa ka o hlokahetse ana le 97 Hey, hey. a ntse a hula peipi ka mokgwa o le mong Ale 97. a le 97 A hula peipi. a re jwale a e otla ebile a e tswa ka lekakana Ah, ah. a re ntate molo ha bolawa ke matshwafo o itlhokahalletse fela a robetse Ha, ha. jwale ntate Motaung ntatenwa o tshwenyeile ka bophelo ba ngwana eno ngwana ena o hana ka dikolobe moruti maine Ah, ah. ntate Motaung kolobe ya hae ha batle letho ka yona Hey. fariki ya hae o e baballetse Hey man. o sa itse a ka mpa shwa le yona Ocha. a re yona ke ntate Motaung o na le batho ba tla o lwantsha ha o batla o tlosa kolobe ho bona Yes sir. ntate Motaung a re ke re bue nnete lenaneong la makgulong a matala Bua ntate. ho na le bana ba rona ye tla re ha o mo kgalemella bashanyana o mo kgalemella banana o mo jwetsa ngwanaka ha o sobe dilemong tseo Ah. o mo bolella ngwanaka a ko o ithate Yes sir. mmele ona o bebe sehlabelo se monko o monate ho Jehova Hallelujah. o mo rekela diaparo o mo rekela ntho a e hlokang bothata ba ngwana enwa ke boitshwaro Boitshwaro. jwale ntate Motaung ke shebile nako mo e leng hona teng ngwana enwa ke re le ha o ka wa mo omanya wa mo tshwara ka letsoho wa mo tlosa o mo shanyana enwa
yana ya tlileng yo mmona o beile le borikgwe ka tlasa marao moshanyana yeo ya tlo utlwana le ngwana hao a pere ka tsela ye ebe o tla kgona mohlokomela Maine. a sa kgone le o apara hantle Maine. ntate Motaung a sa kgone ho ipeha hantle jwale ngwanana ha o mo tlosa o hana ka kolobe ya hae O hana ka kolobe. a kampa romella moshanyana na molaetsa re ntate wa ka hore ko o lahle mara nna ntse ko ga Ai. ntate Motaung bana ba a re nna baby ke tla shwa mo o shwelang teng a ke lutlweng A re ntate o re ko o tlohele. ntate hore ko o lahle ko o dampe Empa nna ke a o rata. nna ebile o sabile ntate Motaung ngwana wa 15 years o bitsa moshanyana wa 17 years a re ho yena ke habi Hani ya eng Maine hle? le hani ke a e bona o sa mmitsa habi Maine. o re yena e tloba habi wa hao sa mmitsa habi hela Hey. metsi a baba Hallelujah. fela ba hana ka dikolobe ke shebile nako mo e leng teng ntate Motaung ha re kgutla papatsong ke kopa sefofane sa hao Rutwa se ke se fihle se dule ho 824 824. a ke re ile ho 324 324. jale re a eketsa ka 500 fela re ema ho 824 ha re tswa papatsong a re ke re eme mona ntate Motaung bana Hey. ba re tlisa Elisha re tlisa lefiswa Ho bane nga batlile le letjha. ntate Motaung hobane o batla hore ha re atamela ha be re batla phethoho Hey. re tshwanetse re dumelle kelello e ntjha Yes sir. hobane mathata hona jwale a ke ka lokiswa ke kelello e a tlisitseng Maine. o re ke batla lefiswana le letjha wa bona lapa lena ha le tloloka Yeah. nna le nna Maine tshwanetse re ntjhafale dikelello Hallelujah. e ba re ditlolo tsena tsa rona tshwanetse di phele tjena mme ntho eo letsoho le letona le etsa le letshehadi le lona le ya etsa Hallelujah. jwale ntate Motaung re ba kgannele moruti Maine re ba kgannele botleng bothata ke bona motse ona o motle ntate Motaung ha o motle Empa hai ntate Motaung empa tshwara mo. utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele. Hallelujah. Wow, vutholi vuthela. Awundothini na. ndothini na ntate Motaung ke ba mametse ha ba re ndothini na Ke tla re. hao ntate Motaung metsi a ba Ndothini na. empa motse o motle yei motle motse o na le fikara motle motse o rwala dieta tse phahameng Kakata Maine. motse o motle o lokisitse moriri Yes. motse o motle o apara label marikgwe ntate Motaung ke ana fihlang hodimonyana motse o motle Hallelujah. bothata metsi a baba ntate Motaung mongodi o re motse ona o no batla hore mathata a rarollwe Hey, bana ba llela ntho e. wa tseba ka re ka be re tlo bua le batho ba baholo ka jeno fela ke shebile batjha ona le nthonyana e ntseng e nyolonyolo Ha nyuluwe. ntate Motaung re batla hore mathata a rarollwe Hey, empa ha re batle ka dikolo. ka dikolobe kolobe ena eo setshwantsho sa ngwana le hlaswa sereng yena tsatsi le leng o la ba re ke tla tswa ke ho ntate he ke kgathetse ke dikolobe Kakata. ba re ke tla ya ho ntate ke tla re ho yena ke sitetswe le hodimo le wena ke sa tshwanela ho bitswa morwa wa hao ntate Motaung se re le leqhepe la 824 Ke ho yona moruti Maine. re kgaolong ya borobedi ya ngaka Luka Hey, a ke re ka le temaneng ya 26 ba fihla naheng ya Bagergesene e Ntate Motaung. temaneng le Galilea. e re ya re ha Jesu a theohetse fatshe Ya ra Jesu a theohetse fatshe a kgahlanyetswa ke monna e mong wa Wow! motse ntate Motaung ya nang le batimona. ho E ne se ile khale a sa apare kobo, shei
a sa dule le tlong empa yei a le mabitleng maine o etsang jwang ntate Motau Bebele re monna enwa ya kgahlanyetsa morena Jesu maine e ne se le kgale a sa apare ke nna nna weng sama maine yo ntate Motau ho na le ngwana rona yo re bua le ene re ke kgale ai maine o so sa apare ntate Motau mabota ka bua nnete a nna le wena re sa tsebeng a pentwe ka pente e jwang ha re tsebe ceiling kapa ke dikapa fela a ka bua re ngwanenwa ke kgale a sa apare ntate Motau Bebele tshojwana re ha hlaha monna ya ileng kgale ntate Motau nga sa apare ngwanaka ai a bua mehanyane hao beke le beke o hlobotse beke le beke ha o apara beke le beke wa apolwa a ke a tsamaya maine beke le beke wa ntate Motau Bebele tshojwana re monna enwa ne se le kgale a sa apare ntate Motau re lokisa motse Afrika Borwa e mang hantle re rometswe le ntate Motau re lokisana wa ntshosa monna enwa e ne se le kgale ntate Motau ngwanena o tswa apere hantle ha fitla kae wa hlobodiswa maine ha fitla kae wa hlobola ntate Motau ke nako ya hore taba ena e totobale maine ke kgale ngwana enwa ngwana eo o hlola tswa kerekeng o lo pota o lo hlobola ngwana eo o hlola mo romme toropong a lo etsa krosa pele a etsa krosa o hlobola pele maine man ngwana eo o hlola nkgono a mo romme a lo patala di-society tsa hae pele a ya lo patala o hlobola pele ha kgutla wa hlobola Bebele e ne le kgale ne se le kgale a sa apare kobe ha kata e re ntate Motau re a sa dule le tlong ngwana yenwa wa moshanyana la bohlano le moqebelo ha go ba le ka tlong a sa dule le tlong ntate Motau ke utlwa motswadi e mong a re o ntenne ngwana enwa ha roba le hae ke dula ke tsohile ntatae lefu lile la mo hlotha ke setse le ena ke re e tla ba mo tshwara thebeka le letona ngwana enwa o ntenne ha roba le ka tlong ka fitla se pele ya kokota o kgatlametswa ke lephoka la jwana ntate Motau monna ena ne se le kgale mo re yang teng ke mona momamedi tsamaya lenaneo la makgulong ke shebile nako mo e leng hona teng go na le mo re tshwanetse re tlotla re thinya teng ya hle moruti e ba Bebelelwe itse ha bona Jesu a ho a itiela pela ha ya re ka lentswe le leholo taba ya ka le wena ke fe Jesu mora modimo o hodimo ke a o rapela o se ke wa ntlhokofatsa ntate Motau ka mora dintho tsena tsohle ke kopa o bo so theohela tlase ho 32 ntate Motau mohlapi wa dikolobe tse ngata all right maine o lokile maine o itse mongwadi o na lla kang maine ka hore ba hana ka dikolobe ho lokile a re ba hana ka dikolobe empa ba batla o rarollelwa mathata rona re tla ipalla lentswe la modimo fela ho lokile maine mohlapi o na le teng haufi wa dikolobe tse ngata o fula thabeng ba mo rapela ba re ba dumelle ba kene ho tsona ntate Motau a ba dumelle ba kene ho tsona a ba dumelle jwale batimona ba tswa mothong eo 33 ba kena dikolobeng mme mohlapi wa mathela selomong wa itiela letsheng mme wa bipela ya re ba lusitseng ha ba bona ho entsweng ba baleha maine mme ba ya bolela motseng le naheng ya ba batho ba tswela ho ya bona
FM ke molelo ke molelo ke molelwa. Ei Moramaine ya Ntate ntshwara Motau. kore jwale se ke mametse o ya ka mo tsamang ka teng ka Bibele yana ke tsuile. Ntate Motau monna enwa ha matimona keta o kena dikolobeng. Ei Monna enwa a loka ha ba fihla Bibele re ba mo thola hape. Mme kelello ya hae phethahetse mo ke batlang re teng ke mona. e ya moruti. Ha ba bona hore dikolobe di shwele. Temana ya 37 e ya moruti iri ya ba batho bohle Ntate Motau ba ka mathoko a naha ya Bargesene ba rapela Jesu hore a tloe o bona hobane ba ne ba tshwerwe ke tshabo e kgolo. Ntate Motau lebaka la hore ba bone motho e sale a phela hampe a phela hantle. Mme moya o di tshila o tswile ho yena o kene dikolobe di tietse. Ho bona ine le tahlehelo E kgolo. ke ka ho ba re ho morena Jesu tloa ho rona ho bua nnete ha bana bothata le pholo ya monna enwa. Bana le bothata ba hore ba lahlehelwa ke dikolobe tsa bona. Ke seo ba llang ka sona jwa. Ba laka hore Jesu tloa ba ntse re na le dikolobe tse di. Wena re bona hore Jesu o tlotla bola dikolobe tsa rona ha rena bothata ba monna enwa. Yena ha ka fola kgaohana le kolobe tsa rona. Ntate Motau ke bothata bo re nang le bona. Ba hore re batla dintho di loke empa re hana dintho di tloswa ho rona. Re batla dintho di lokiswe empa ho na ntho tseo re di patang ha re batle hore Modimo a sebetse ka tsona. Banna ba motsona ho na le monna ya fodileng ba ntse ba complaina ka dikolobe tsa bona. Ba re Jesu tswa motseng wa rona hobane re a bona hore dikolobe tsa rona di mathateng a ke tsebe ke me re buang le yena o seno. Oh Maine. Yo re reng ho yena haeba o batla Modimo a lokise tlohella tsohle Modimo a sebetse ka tsona. Lahla ntho e nngwe le e nngwe ke bua o sentjena Ntate Motau. Ho na le ngwanana a pereng sekipa sa mohlankana wa hae ka tlung ya habo. Ba ntse ba botsa ke sa mang hore ke sa Sophie. A the Sophie ena ke George. Ai man. O nkile kipa sa mohlankana ena wa se apara. Haeba o batla Modimo a o thuse a o lokolle. Kgaohana le dikolobe. Dikolobe ha di tlohe bophelong ba hao Ntate Motau ke shebile nako mo ileng hona teng. Tsamaya Mofokeng. O hahlautse dilemo. O matha sepakapakeng. O tloa Afrika Borwa o ya bo India. O tloa bo India o ya bo Turkey. Hallelujah. O tloa Afrika Borwa o ya bo China o ya bo Russia. Hallelujah. Ntate Motau ke a tseba nna ke moruti fela. Empaneng ho na le dintho tse kileng ka di elellwa le nna ha ke palame nonyana tseo. Oh yes sir. Ntate Motau ke ile ka bua le e mong wa ditsebi tsa aviation kapo bana ba fufisi kapo setsebi sa tsa difofane. E la ke bona tsena tse kgolo. Jwale di eme mane heke mo re palamelang teng. Empa mo sefofane tshwanetse se lo fofa teng. Se tshwanetse se ye morao se ntano ho nka ka sekaja. E ba ke botsa motho ena ho bolela ha re eta o palama commercial airline ena ba tlo kenya reverse. Jwale ke thinye ye kwana a re ho nna moruti Maine ha isebetse jwalo. Ntate Motau ke mametse kodilo lena ha ne nka ka ya butle hanyane ne ke tlo fihla. Jwale Ntate Motau a re ho nna moruti Maine ha isebetse jwalo. Boholo ba di commercial di a pele fela ha di morao. O re Maine ha re boholo ba tsona ha di na gear ya reverse. Di a pele fela. Jwale ka mmotsa ka re se tlo kena tseleng jwang hore se tseba ho nka ka sekaja se tseba ho phahama. Se fofe se ke fihlile Morianteng lenaneo la makhulo. Bua Maine. Re bua le ngwana eno moshanyana eno ngwanana eno mohlankana eno
morwetsana ena Yeah. ke bona ba o re buang le bona o re fofane sena se kene tseleng Hallelujah. o re se tsebe o nyologa Ah. se tshwanetse se change direction ya sona Ai. monna ena o re go nna tate Motaung a nsupisa tlase mane a re wa di bona dikoloya tsane tse kang ditshweu a re maatla leng go tsona o keke wa kgona go atologa Hey. a re go nna di bitswa di-pushback tractor Ah, suka. ka re na o reng a re di-pushback tractor Ah. mosebetsi wa tsona ke o sutumetsa sefofane Kakata. ga se lefatshe re se ye morago Tsamaya Maine. ntate Motaung re bua le Afrika Borwa diprovinceng tse robong Ah. gore lenaneo la makgulong le tlile jalo ka pushback tractor Ah, suka. gore ngwana eno a tla tsebe o kena tseleng gape re hloka ngwana ya ka sarendang a re moruti Maine ntate Motaung ke a kopa gore ke sutumeletswe tseleng e nepagetseng batswadi ba ka ba llele dikgapa ga di sa tswa ba buile mantswe ya bona a tšhile ke kopana le o lena ebe pushback tractor ke sutumeletswe morago ke tsela o kena tseleng e nepagetseng tate Motaung go na le ngwana gona jwale batswadi ba gae ba se ba phaka dipidisi gobane motswadi o dula a bua ka pelo ngwana eno ga ka dumella maneo lena ebe pushback Oh. tractor ntate Motaung Maine. ga ke qetelle mona Ai khona. Ha. pushback tractor Eh. e na le maatla o sutumetsa sefofane e seng o se diela o se thusa gore se tsebe go phahama ka tlhweko se tsebe go phahama ka ntle go tshitiso ya eng kapa eng ngwanaka o ka nyologa ke kopa o shebe letsatsi la kajeno Ah. 22 Ah. kgwedi ke ya borobong Oh, yes. selemo ke 2024 Ah. ke nnete mo tshwere direction e le nngwe pushback tractor ke ena ka pele ho wena Hallelujah. hearing lahla dintho tsoge Ah. tlohella mejalo ya hona jwale lahla jwala le dithethefatsi tlohella ho ba stabone ka tlung tlohella ho ba ngwana ya busetsang mantswe ho batswadi ba hae e ba ngwana ya nang le tlhompho e ba ngwana ya mamelang ya nkang ditaelo mamela ha o ka wa etsa ho lentswe la Modimo le itse hlompha mmao le ntatao Amen. matsatsi a wa tlana fale lefatshe leo le newang ke Jehova ntate Motaung ha ba ka ba dumela fela re ba busetse morao hanyane hape ha o ka wa dumella cellphone moshanyana abuti cellphone o e newe gore o tlo tsebe go founela batswadi hape o tlo tsebe go letsa nakong ya tlhokotsi kapa o tsebe go etsa di-assignment tsa sekolo ntate Motaung ke bua hona jale jena ke sontaga go na le moshanyana a shebileng fono Oh. o sa entse tente ya tshepi tse tharo ho yena mo moruti Maine tlokwana Ka Maine. Hey. o entse tente Hey, o Maine. shebile fono ntate Motaung ha re keke ra di bua bana ha ba keke ba di tlogela Ai, Maine. ke tente ya eng ya ngwana moka Ke tente ya eng? o tseba ngwana moka ka tente O sa hloma tente. ke re o tshwere fono hona jwale Empa o tenteng. tente itsente Entelele e ntolo. entse dipalo tsena tse tharo Yeah. ntate Motaung ke ena moradi wa rona le yena o mmakaditse Hey. le yena o shebile fono Hey. ebile ha sheba fono fela wa tseba technology ntle empa bana ba rona ha ba e sebedise hantle Amen. tate ka lebitso la morena Jesu Ah. ha morena Jesu a fodisitse monna a neng a sa apare Hallelujah. a na sa dule ka tlung bana Modimo wa ka re ba hlaisa ho wena hore o ba tshwarele Amen. e mo le e mo Modimo wa ka Amen. le baka lo mo tliseng ka lona lefatsheng ha le ke le tjhabelwe ke letsatsi Amen. ngwana eno e be setjhaba se seholo mme ka ho fetisisa ntate re kopa o ba tshwaele moruo wa lehodimo Amen. mme matsatsi a bona a o phela e be le hlonono re a ba rapella ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Amen. Moruti Maine.
modimo Ntate Motau. o etse hantle nna ke tsebe ke reng ka wena amen Ha re fe Modimo sebaka, Ntate Motau, a a etse etse mosebetsi. mosebetsi Amen.